Subscribe my YouTube channel Majestic Missile and also click the bell button for more updates and quick notification. Hi guys, today we are having a picnic with my friends. Let's go see into the village kitchen. Come. Guys, this is our village kitchen. Let's come. Hi. এই তো এসে গেছে। বলছি টাকা হচ্ছে বড় দ্বারা হাই করছে। ওটা জিরে দিলাম দেখো। একটু ধরে রেখে তারপর ব্যাস। টমেটো না কি দেখি না কি জিনিস এটা ঠিক আছে না তুমি চাটনি দিতে পারো। হ্যাঁ হ্যাঁ দিবা। লঙ্কা ওটা কি হলুদ? আর তুমি ছিলাম হলুদটা। হ্যাঁ এবার কেমন লাগছে না ঝোলটা দেখতে? চিকেন হ্যাঁ আর তুমি ছিলাম হ্যাঁ ঠিক আছে।
Hey guys, now I am fresh and all of my friends are here. Friends, come. Hi. Guys, I can smell the food. Friends, let's go. Guys, this is our kitchen room. Let's come. Guys, everyone's sitting down and ready to eat. Guys, don't be shy. Eat how much you want.